Nyob zoo txog ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus saib ib lub qhov tsua. Xws li lub qhov tsua no muaj lub npe li nej pom ntawm daim phiaj zeb los yog daim tsag zeb lawv sau ntawm no. Xws li ntawv Nplog los yog lus Nplog lawv hu ua tias Tham Nang Ees. Lub qhov tsua no nyob rau sab kheem Qha Muaj. Xws li daim duab koj pom tam sim no yog uas txoj kev yuav nkag mus rau hauv lub qhov tsua. Yog li ntawd tsis pub nkim lub sij hawm, peb sib cog mus saib nyob rau sab hauv seb nws yuav muaj yam uas zoo nkauj npaum li cas rau peb saib. Tam sim no peb tab tom tuaj txog ntua ntawm lub qhov tsua, yuav nqes los rau sab hauv lub qhov tsua. Xws li cov nej pom lub liab ntsuab ntawm no yog cov doj fais lawv taws rau hauv lub qhov tsua kom cov neeg tuaj mus saib kom pom kev thiab kom zoo nkauj. Lub qhov tsua no thaum nkag mus sab hauv lawm nws muaj peb ceg kaum, xws li ib ceg nce ua pem ib ceg nqes ua nrad lawm. Tim no yog qhov chaw thaum peb tuaj, lub qhov rooj nqes tus ntaiv no los rau hauv no, peb yuav los nce los saud. Nyob rau hauv lub qhov tsua no mas cua loj heev na, cua mas yeej los vij voog vij voog xwb, npaum nkaus li uas yus tso khi cua xwb. Ces tag li no kuv yuav coj peb yuav mus nce rau sab saud seb nws yuav muaj tej yam uas zoo nkauj los tej yam uas nej xav pom thiab peb xav pom ua ke. Peb mus nce lawm sab saud. Tam sim no peb nce mus txog saum ib nta zog lawm na. Cov nej pom coob coob no ces yog peb cov nas xis xas los yog tias nyob rau hauv qhab nab lawv tuaj mus thas xab nab yom. Peb mus thas xab nab ho kuj muaj ib txhia neeg uas tuaj ncig saib lub qhov tsua no thiab. Qhov nej pom tus ntaiv puag tid yog qhov chaw lub qhov rooj peb tuaj, peb nce tus ntaiv. Rau sab saum no mas muaj cov doj fais lawv taws cig tau zoo nkauj kawg. Yog leej twg xav tuaj saib tuaj xyuas lub qhov tsua no los tuaj tau na. Lub qhov tsua no nyob rau sab kheem Qha Muaj. Peb nce tuaj txog saum qhov tsua na. Qhov nej pom xiav xiav pem yog ib ce nce ua pem ib ce nqes nram no lawm na. Tam sim no peb yuav nqes mus saib pem nram no ua ntej ib pliag mas mus saib ces nce rau saud seb muaj zoo li cas. Peb tuaj thas xab nab tuaj si. Tam sim no lub qhov tsua no yog lub qhov tsua lub uas lawv hu tias Tham Nang Ees na. Qhov tsua no kuj loj kawg, nws muaj peb ceg los yog ob ceg ntawd. Ces no ces nqes nrad cua mas tuaj ntxiag xwb na tam sim no. Ib ce mas nyob pem no lawm, pem qhov ntsuab xev pem no lawm. Mus kom kawg seb nws muaj li cas lawm. Puag tid lawm thiab. Cov nej pom me me tid yog cov neeg na, nws tab tom yuav nce thiab muaj cov nqes thiab. Peb tseem yuav mus tim qhov tid seb nws yuav muaj dab tsi zoo nyob rau tid. Tam sim no peb tuaj txog ntua qhov tab tab kuv tsom tsom peb saib lawv nqes los na. Ib txhia nqes rau puag hauv li na, tab tom nce tuaj mus saib seb dab tsi. Thaum no yog peb tab tom yuav los nce mus rau ces sab pem na. Qhov pob tab peb mus ntawd yog peb nkag ci los ntawd, thiab no peb ho yuav los nce los rau sab pem no seb nws muaj qhov chaw zoo nkauj npaum li cas rau peb saib. Peb saib mus na. Neeg mas coob tas tas, peb nkag mus no txiv txiv xwb na. Qhov nej pom no yog pas dej na. Pas dej na, ub, muaj nkauj caij heev os. Lub pas dej tim no muaj ib ce kaum ncau dej puag tod lawm, caij nkoj mus saib puag tod tab sis cia peb mus seb peb puas mus saib na. Caij nkoj mas tsis tau them nyiaj thiab. Tus ntawd no yog tsis yog tus poj tag peb nce tuaj lawm, tus no mas yog nws rov qab yuav nqes mus rau uas puag hauv cov nkoj na. Muaj txhia nkoj nyob rau hauv. Xws li lub qhov rooj nej pom peb tuaj pas tav yog qhov ceg dawb dawb ntawd. Qhov no yog peb tab tom yuav nqes mus rau hauv cov nkoj na, tab tom yuav nqes mus rau ntawm cov na. Tam sim no peb nqes los txog hauv cov nkoj na. Tus ntawd nej pom no ces yog tus ntawd pas tav peb los saud los rau hauv cov nkoj no. Xws li cov nej yuav pom tam sim no yog cov nkoj na, lawv caij cov nkoj no mus raws tus dej no rau tod, tsis paub tias lawv mus deb npaum li cas thiab. Xws li nej pom daim duab no yom, qhov no yog qhov lawv caij nkoj, lawv yuav nkag kis no mus rau tod, tsis paub tias nws yuav deb npaum li cas. Peb tsuas tuaj txog ntawm qhov no ces peb rov qab lawm xwb. Ua tsaug ntau nej sawv daws tseem los pab saib thiab los pab koom kuv thiab. Thaum kawg no thov pab nej tiv tam thiab.